Россияга бастакынан күтүү сиридерден официальный дык бигергеммет Джон Джонго Сергега биллер спортсмендер ичет лидердер бар болуктары. Бүгүн бу терехен бастагы түйүмөгө Илий Баттаана болду. Мантан салгы физкультурный спортивный комплекс Олокко киритигер. Талылыбы Джон күйүс көмө өбүл болуктары. Нургияны Гурова кепси. Управление физкультурной чабдигердер улене ыытар отделын салаячыты Александр Брызгалов этитнен. Саха сиригер ГТО комплексын кеннек пропагандалыр жоңы өйдетер сырдатар сыллах уле барарын тәтимерден. Биллер жону бұхамсахынға тардыққа ден спорт, культура, ытчат, чөл олық айгететтен бес кихіне талылар. Жону ыңырар проспекттен оруқтақ бұқылыры білейін. Бастығы материал бұтын оруған жабыт, онны болды аны тоқты. Эн ГТО знағын ыларгар бес қамылақын ден қылуырығы. Ола бетер бастығыта сайка регистрацияланағы, медкомиссияна барыңын справкалағын, онтон центр тестирования кілін тұттырағын, онтон набору ватқа барыр, онны еға спорт министері бірікәнін еға знақ тұттырық тақтар. Итіндік олығыра, мәнік, жоңы өйдеті үйлетін ұйтар, жоңы тардар материалыры білімді ездебіт. Бүгін ГТО сирейдерінен талылыбыт народтыр керділарынағы кластағы спорт мастара Аял Лазаревы. Бодибилдинга Дальний Восток 2 түгілләх чемпионката Саха Серен Мұңытур Кайлаға Ирина Даниленканы. Онна ұтчат лидера Центральный округ бағылыға Михаил Гасанбалаевы кітті регионнағы кейін бірге өлелігер сөбіленгі баттаста. Мегенен премьерің ұстанныр, білер, білбәд дөнныр, маннық сыстан, сайдан, маннық кітті халлары болуден әрінәвін. Онынты бұл сайды бу направление улатан Россиер дүнен улахан традиция, традиционный норматив, традиционный мероприятие було денереневи. Бүгінгі республика дүнен зонанан қайдан сәтті ғытуы комплексін тұтар кейін, ұлу сегінен түрден үз кейін үләлер. Санадан әтір болаққа байылғы сылға ғытуы үхіс етаба ұлықы кейреға. Юргияны Егорова, Владимир Павлов, Саға телевидениеті, Джокускай.